Бич-пакетсӧ. Бич-пакет. Гортын ме сійӧ некор ог сёйлы, а тані сійӧ медчӧскыд, медкыра сёян меным. Гӧраясад быдтор сёян. Ну, природа вылас. И номсӧ сёян. И номсӧ тлан шедӧ, и сійӧ сёямӧ. Нем сійӧ абу. Природа вылас ставыс сёйсьӧ. Ставыс медчӧскыд. Анатолий, тэ медводдзаысь Урал вылад? Медводдза. И кӧ бы кодкӧ юаліс менсьым, коді талун медшуда мортыс, ме бы мӧвпавтӧг висьталі: ме. Кыдзкӧ шогмис, аркмис сідз, что та июль тӧлысьӧс коста 19-ӧд лунас менам вӧлі чужан лун. И ме кери аслым, да и менам ёртъяс керисны меным ӧддьӧн и ӧддьӧн зэв ыджыд козин. Вот ме талун медшуда морт. Ме важӧн кодь нин мӧвпалі волыны татчӧ. Та Уралысь интернетас унаысь аддзывлі ме эта керӧссӧ. Но эг на вӧвлы. Кӧть зэв бур, кӧть ӧтик сӧстӧмаыс. Балабан ю. Талун колӧ воӧдчыны Народа гӧра улӧ. Вуджны ковмас 15 километра мында нюр да из. Абу вывті сьӧкыд, но нопйыд тай абу жӧ кокни. Настроение зэв кыпыд. Вот кыпыд сы понда, мый сьӧлӧм вылад думайтан. Вот олӧмас кӧ лоас, Урал гӧра вылӧ каян да медся джуджыд инсӧ, гӧрасӧ кӧсъян босьтны. Радуйтӧ, неуна майшӧдлышта ли мый ли. Ме здоровье тырма, дзоньвидзалам да каям нормально. Он пов? Ог, ог. А мый шуан, полны тані. Помъясыс нэм сэтӧн. Конечно, кутшӧм полӧм миян. Толя, туй корсян. Туй корсян. А, туйыс. А кытӧн туйыс? Туйыс абу. Колӧ мунны кыткӧ. Гумовті кокӧс. А то из, либӧ кутшӧмкӧ нюр, носкиӧс пожъялі, кокӧс пожъялі, гачӧс пожъялі. Ӧшӧм, тані век сідзи. Кытасян, косьман, кытасян, косьман. На, весясян. Сы вылӧ и локтӧны гӧраясӧ йӧз. Тай корсьны. Старука из улын, ичӧт бӧлбан ты бокын, пӧшти быд гожӧм кыптылӧ чом. Тайӧ Сибирса комияс локтӧны татчӧ овны асланыс кӧръясӧн арӧдзыс. Тӧлаинад геб да лӧдз озджык сёй. Туристъяслы чомйыд виччысьтӧм сюрприз. Тюменская область, Ханты-Мансийский округ. А нимыд тіян кыдзи шуӧны, кыдзи? Менам Саня. Саня. Ты постоянно качайтан, да? С детства? С детства. Ну, ме пенсия вылын. Пенсия вылын? Ме 6-ӧд во нин пенсия вылын. Ӧрсӧ отсася. Тіян фамилия тоже Рочев, да, или абу? Ну, Рокин. Рокин? Ме Яран сора. А, ті Яран сора? Мамӧ коми, а Яран. Ме видзӧда, томъяс комиӧн сёрнитӧны жӧ, да? Но, сёрнитӧны. Ага. Ми школаын велӧдім. Абу на гӧтыра? Абу на гӧтыра. Корсян гӧтыртӧ? Но. Чӧскыд ваыс? Чӧскыд. Зэв чӧскыд. Ледниковӧй. сійӧ ещӧ и полезнӧй. Туристыс оз мешӧ, ёна ветлӧдлӧны да? Оз, мый нӧ мешӧ. Мукӧдыс сёрнитӧны, мукӧдыс бӧкті прӧйдитасныс, мукӧдыс сёрнитӧныс. Кутшӧм нӧ йӧз ветлӧны, туристыс? Ой, быдсяма, Францияысь, кутшӧм токо абуӧсь, всякӧйыс тай воліс. Рочьяс и код токо абу. А зырянаяс ветлӧ жӧ? Вот тӧрыт сыктывкарскӧйяс волісны, ага. Но комияс, сэтшӧмъяс миян абу, сэтӧн оз ветлыны. Комиӧн сёрнитысьыс оз частӧ пырав? О, сэтшӧмыс абу. Зэв радӧсь, мый паныдасим асланым пу вывса йӧзкӧд, комиӧн сёрнитам, ставсӧ ӧта-мӧднымӧс гӧгӧрвоам, радуйтча, ловыд, кыпыд. А тіян нимыд кыдзи? Менам Аркадий. Аркадий. Ага. А фамилияныд? Хозяинов. Хозяинов. Явнӧ, шуам, Изьва рӧд. Изьва рӧд, да. Изьва рӧд. Молодечьяс мый важ мыйкӧ со, всё равно туйсӧ нуӧдӧны асьныс, придукъяслы. Вот. Выль нӧ мыйкӧ новлӧны, а сійӧ ещӧ пырӧма. Он мудз тайӧ уджысь, тайӧ рӧбӧтасьыс? О, а мый кыдзи мунны. Эх, сэн родителям, да. Тайӧ уджсӧ кужан вӧчны кӧ, да, рӧбӧтасӧ кужан вӧчны, сэсся тайӧ нӧ вӧч. Сьӧкыд делся. Татӧн велалӧмаӧсь нин да. Ставыс дзимдзуртан асланым, хутор манера мыйкӧ, ставыс асланым, ставыс самостоятельно, асшӧр олӧмӧн олӧны, мыйся мортыслы колӧ. Вӧля, некод оз мыйкӧ. Уджыс сьӧкыд, дерт, асланым гӧгӧрвоана сійӧ. Но кодлыкӧ карын олӧ, кодлыкӧ важсӧ туялны. Ме зэв ёна уважайта, пыдди пукта найӧс, кодъяссӧ, конечно, асланыс бать-мам да пӧчьяс туйсьыс оз кежны, и кышлас мед еныс видзас, сетас мед дыр на тайӧ мыйкӧ оліс. Урал вылын ю вуджигад кӧм пӧрччыны оз позь, мед кокыд оз музгыльтчы. Сы вӧсна туристлӧн тані кокыд век кӧтасьӧма. Но шудыд усьлӧ жӧ, сюрас кӧ бур сьӧлӧма да кузь гӧлень сапӧга морт. Изьватас векджык вӧвъясӧн ветлӧдлӧны. Ме чайта, тайӧ правильнӧ. Ӧддьӧн бур. Ӧддьӧн бур. Мунам, мунам, ог тӧдӧ ни кутшӧм мыдз. Тайӧ местаясын поводдя вежласьӧ ӧдйӧ. Ӧти здукӧн тэнад юр весьтті лэбасны тӧв, тулыс, ар да бара бергӧдчылас гожӧм. Эм кӧ везйӧдлӧм палатка, кокньыджык. Но корсюрӧ бушков кыйлӧ мортӧс гӧра йылын. Пасьтавны нинӧм, дзебсьыны некытчӧ. Ӧти кывйӧн, романтика. Сэсся висьтав, Анатолий, чӧскыд абу? Ваыс абу кӧдзыд, зэв и зэв чӧскыд. Тайӧ чӧскыдджыкыс нем-нем абу сэсся. Лёша, мыйкӧ тэнад ставыс ва мышкуыд да. О. Мый нӧ уджыштін? Мунім медводз зэр. Сулалім. Пышалім вот дождевиккез. Повзьӧтіс нельки, сэтшӧм вӧлі тӧва-тӧва. Вот вылын бы шедны на тӧся пушка сэтчӧ. Но мунім медводз испытание, но не медводз ни, но учӧтик. А сэк бур ощущение, вот быдӧс лючва. Ага. Чӧв пидзрав. Ага. Но всё равно кокни. Лов вылын, что ми матын ни, вот миян народнӧйным. Ага. Вот, вот, кольччис. Саш, тэ кампа чаян али мый? Ог. Тані сёйны оз позь. Дзебсьӧмӧн, бергӧдчӧмӧн, кампет разьӧ. Кӧсъя вӧлі, мися, мед некод оз аддзывлы да. Чӧскыд вадас ме кера. Тані орччӧн матыстчӧ миян народнӧй да. Юыс тасянь заводитӧ. Да. Кодкӧ пызьыртӧ ассьыс кӧлуйсӧ да. Кодкӧ пизьыртас, сідз тако ваыс ыждыштас, кыдз пизьыртас, ваыс ыждыштас. Вот это ньылӧмыс бӧрын петӧ. Талун ми узям дзик Народа бокын, Бӧлбан ю йылас. Тані сюрыштӧ на пес вылӧ бадьпу. Позьӧ вӧлі водзӧ на муныштны, но водзас сӧмын из, лым да чизыр тӧв. Аски аддзам Сизим юра из, Манарагаӧс.